Malawi Camera. Prophet David Mbewe amene akuimiranso president yeyu wanena ndithu wangu uchita mongo ng'aluliratu like kung'alula akuti achakuyase abusa anapanga resign simbusa amene ati number 2 akuti aloze chinthu chimodzi chimene apanga chinthu chimodzi chokha chimene apanga palibe amangoloza nsewa ku Lilongwe koma nawo nsewu chaso ndo anapanga ndi ma China osakwana so 20 kilometers amene akarendera amufu I don't tend to think on here. Kalata kwa register of political parties ulendo mukuyenda bwanji tsopano ulendo chitengere certificate ulendo tukuyenda bwino and background atakutilandira tinali ndi msonkhano amene tinangoti atiyeni tikapereka wodi ku Blantyre akundilande okay ndipo tinabwera mpaka ku Blantyre upanga msonkhano yeah ndinabwera anthu ambiri atitandira midzimu anthu atitandira and my constituencies and my area monse madera monse chipani chadzadza kwambiri ndipo chikuyenda kungoti plan yathu indalionena kuti tionetsetse chipani chathu chipite kaye kwa anthu kumudzi okay yeah ndesi timapanga kwambiri pokosa mana amachita muna anthu ena ma social media okay kwambiri chifukwa chakuti tikupita kaye midzi imene musota kazikika kwambiri and tikulandira support chakuti tsimenenso timayembekezera yopitirira chiyembekezo chathu anthu chipani akuchilandira ndipo anthu chipani akuchikonda kwambiri nditoti mwamangika party ngoja zanu ndizingati tikupanga tukazikitsa kwambiri pachuma kuti Malawi adamasuka ku ukapolo wa chipani chimodzi umene gulali na Dr. Bakira Muzi anthu anabweretsa democracy koma anthu alibe ufulu pachuma ndosauka pachuma anthu ndosowa ndefe tamangombe pangoja kuti no Malawi akhale okhazikika Malawi wachuma Malawi wamtendere so tukuyima kwambiri kuti Malawi atuluke pa umphawi ali ndi democracy yes koma chuma economically Malawi ili pa ukapolo monga mukudziwa kunena kuti kakhetu kuyankhula pano otakhala ndalama kuno ku Malawi ku account yako kuti upite kunja khadi ija sungatenge ndalama zimene ukufuna sungagule chimene ukufuna pano pungakhala anthu ogulitsa magari moto sangagule gamoto imene akufuna chifukwa kuti banki ilibe ndalama banki ilibe ngakhale 100 rand so mungathe kuona kuti banki singathe 100 rand ukapanga apply 100 rand sangakupatsa wasati 100,000 rand koma 100 rand yeniyeni or dollar $1 $10 yeniyeni ukanika ukapita kunja kuchandele kuti akupatsa muna mwezi wose $200 imene ndalama zochitika pakati lipa pano kumalawi kuno dollar tikuti ukaindi dollar black market is 5,000 papa atu dollar kula 5,000 net $1,000 ndi 5 million kwacho kumalawi kuno so mungathe kuona kuti dziko lino tili pa mavuto a umphawi osaneneka umphawi ino uchaonena kuti tikhoza kukonza nchifukwa ife a Liberation for Economic Freedom tinabwera kuti tibweretse anthu atukuke akhale ndi chuma akhale ndi ufulu alinawo zichita bwanji zimene maplan ake ndota plan yathu yakulu kwambiri upanga invest kwambiri mu tikuyangana kwambiri masomphenya a ulimi weniweni okhazikika maiko onse amene adalemera sadataye mphamvu ya ulimi komanso tikapita maiko ena mukaona akamanga kandi tourism ichi dziko lawo mene amalimanga kuonetsa kuti anthuwa akufuna kupanga business dziko lija amalimanga for kuti akufuna kupanga business pamene ife kuno tinamanga dziko lino ngati longokhala ngati kwathu takhala pamene maiko ena amamanga dziko lija ndi masomphenya a business masomphenya oti anthu ena akhoza kubwera kuti akaone tizikhala ndi zogulitsa zidzakopa anthu komanso adzida akafika olo pa airport azidziwa kuti ayi ndafika dziko koma mungathe kuona dziko lathu kuyambira pa airport Kamuzu International Airport Chileka Airport mukangofika mumadzifunsa kuti akumatsiona kumene kuseri kwa airport kundikapeza kwa nyumba kapena ndokapeza masasa kaoka ngani yake ndi umphawi umene tili nawo koma tili pa ufulu wa zaka zambirimbiri koma tikulephera kuti tilemere ngani yake ndi chani tidamanga dziko ngati lokhala koma timange dziko limene tikukhala nthawi yomweyo timange dziko limene tifuna lidzitibweretsera chuma paloka lizithaso kutulutsa chuma dziko liji pamenepo ndiye kuti tinamanga dziko ngati longogona tigone tidzuke mamawa home heart of Africa basi kwacha mamawa tipite kumunda ndi khasu tikalime pang'ono koma takhala ntimo chonena kuti tili mu dziko limene tifuna
chilichonse ulimi uzibweretsa ndalama osati kungodya koma ulimi ubweretsa ndalama. Misewu yathu timange ngati ya business chilichonse titachiyang'ana mu business ndikuti dziko lathu litukuka. So tikumangika pamenepa ndipo tikaenda m'midzimu anthu kapatsa moni tikumangotere manjawa mtima umodzi Yesu. Kodi sign yanu ndimene iyi chonchi. Oh, see UDF nene? Yeah, UDF ndi. UDF ndi. UDF ndi manja ogwirana ife ndi chonchi. Odzipakira ziwiri zogogodana. Ndi mtima ndo wayi. Nditendere umeneyo? Nditendere ino ndine limodzi. Sinkondo imene? Yeah, we can do. Tifanga lidziumenyana tu sisi limene. Yeah, even ndikoza kuchita limodzi. Ine tili chonchi limodzi. Mtima umodzi. Ninganganga tichita develop dziko lathu. So izi nchimene uchita dziko lathu. Akumati bwanji mukaenda midzi? Anthu akutilandira kwambiri makamaka liberation anthu ambiri akunena kuti akufuna chatsopano. Number 1. Number 2 anthu akufuna kunena kuti dzivute zirani Tonse Alliance ikuyenera kuti idzipita. Pamene akumatero athu? Akumatero kwambiri. Ine moyo wanga ndakulira kwambiri ukasungu. Anthu ukasungu nali kumeneko. Anthu onena kuti chonde mwanawe talimbikira. Izizi zichoke zichonde. Izi ndi chani? Akudala kwa chani? Nanga si anthu adalonjeza zambiri. Adalonjeza zina zoti anatsala pang'ono. Tonse Alliance idakalonjeza kunena kuti tikangowina boma Mulungu abwera adzikhala munchewo. Budatsala kuja tsopano. Chifukwa adalonjeza chilichonse almost everything. Anthu anafika pachapo wapatsa malonjezano aja kuti apeza ntchito 1 million. Mama apeza ntchito 1 million adapezeka kuti anthu aja adalephera. And popano sipadadutse nthawi president anapita ku parliament. And anapita amene uja parliament president anakanama. Literally mu parliament. Kuinamiza ku guest house. Kwanamiza Amalati. Mupite kwakuti ndamanga nyumba kwakuti kuti chipatala. Kukayang'ana palibe ngakhale foundation. Ndi Amalawi akunena kuti chonde mwanawe talimbikira tichotse boma ichi. Tichotse boma ali sinthu sizikuyenda. Anthu ali ninja fertilizer tikuyankhula panada ndichakuti anthu palibe amene akukwanitsa. Amanena kuti ayi fertilizer ndiokwera futhi chimanga tikugulitsa chokwera ndeti tidzagulitsa ndalama zambiri chake fertilizer wakwera. Nanga cement 35,000 bag lero agulenda. So zambiri zakwera mtengo kwambiri. Sugar pa 3,000 tikuyankhula pano. Tikuyankhula pano kuti dollar ili pa 5,000 kwacha. So mungathe kuona kuti dziko lino chilichonse cha dollar chakwera mtengo. Ndi aliyense akuti chonde ya ku banki ili pa 1750 ku banki. Koma ku banki so ya 5 indeed. Ya 5 ya black market. Chifukwa ku banki kwa alibi. Alibi letu. Lero pano abanda ndimene ndifuna mpite, wafuna mpanga apply, akuwuzana kuti tikukupangana activate card koma dollar simutenga, rand simutenga. Kumene mukupita koso kuli limit. Akuwuzani mali $200. Nanga $200 uje jani ukapita kwa hotel. Kodi mahotelo ena ngodula zidi. Zakuja nzodula. Ndio anthu sanga kuli chiti chose. So mungathe kuona nena kuti dziko lino lilipo ukapolo umphawi umene anthu ali mantima. Kuti dzivute zitani. Ulendo uja uti mavotera kukonda chipani koma pano tivota chifukwa kulankhula zimenezo ndi kasungu ine tikumtunthama kwawimbe kumene munali kwambiri ndimene sinakulira ndi anthu achita onena kuti iyayi tinavotera kukonda chipani koma tafika apa chaka chino tifuna tivote kukonda dziko. Ndiye pano afuna anthu akavote pokonda dziko lawo chifukwa dalisiya mmanja moyipa kwambiri limene akulephera kuti dzikolo alitulutsa bwanji. Koma akamakamba amene ali mboma lero achakwera ndi anzawo akumapereka chithunzithunzi kuti ayisetsa kwambiri zitukuko mtundu wonse boma lili lonse. Koma palibe chitukuko chimene akuchilodza kupatula msewu umene uli ku Lilongwe osakwana 20 km umene sikudamangidwa ndi a China aid. So dziko lonse pali ndi ubale ndi China. Litha kumayinga ngati ma stadium. Chimodzimodzi uno mwaiti nayi nake anamanga ma China ku Bingu. Anamangaso dziko lina. Misewu yanga ndi manager ataso panga dziko lina. Si akumalayi kunoyi. So chitukuko chimene chija si cha Tonse Alliance. Tonse Alliance tieni tulozere chitukuko. Olotaloza chimodzi. Inese ndikuchiona. Olo chimodzi? Ayi. Palibe. Chitukuko chimene apanga Tonse Alliance mwina anthu choma opyeza anthu kumamanga athu. Kapena mwina. Koma zotiziya zoti apanga chitukuko choti anthu kuchiloza kuti chitukuko ndicho. Mwina ati chitukuko china chosamutsa mahedikota zonse ku Blantyre kokayika ku Lilongwe. Kuchotsa meki, kuchotsa chakuti ukachiunjika ku Central Region ku Lilongwe. Kapena mwina chitukuko chake. Koma kuchokera zimenezo ataloza chimodzi. Kodi achakwera si ndi abusa anzanu? Yeah, ndinanena poso pamba kuti achakwera ubusa anapanga resign 2009 anasiya kale. Yes, adasiya kale.
chifukwa padzina wawo paja palibe Maudi Reverend adasiya anautuluka chifana na fani mayembekezera kuti mwina muthandizana ndi mbusa nzanu kwaonekira kuti takonzani apa takonzani komatu utataita isetsa mwayisetsa dzambiri kulemba makalata kumana na wanthu ambirimbiri kuyesa kuyankhula nawo koma muona ngati kuti ukwachitira kaduka ngati kuti wewe uli msanje kuti sukuafunira zabwino koma dziko lino ndithu sili bwino pofika president kunama kuti tumanga chakuti sona koma zili zabodza zinthu za background palibe ma MP kutsutsa kuti ya idzi kudera kwathu ine kulibe nzabodza so kuti dzafika posakhala bwino ndipo anthu akukumbukirabe ngakhale zambiri zolemba ntchito nkhale ana wawo zonsezi anthu moyo wawo ali nazo kwalonjeza kuti kudzakhala wiki ya duty free zonsezi anthu akuzikumbukira kwalonjeza fertilizer wa 4,495 lero nkwapatsa fertilizer 120,000 zonsezi Malawi zikuapweteka achinyamata madamaliza school ku university akungokhala zonsezi achinyamata zili mumtima mudzikuapweteka koma lero lino akamapita ku msonkhano kuja kumapatsa 1,000 kwacha ndi t-shirt kuti mudzina ndi boma ndilomweli anthu aja akungolandira 1,000 ija nangadya chani anthuwa ali njala chifukwa pamene pali njala nkale munthu wina tsiku lina adagulitsa ukulu chifukwa cha njala wina adagulitsa ukulu chifukwa cha njala cha njala m'Bible adagulitsa ukulu chifukwa cha njala so ndo chakamakuwa kuti boma ndilomweli ndikuapatsa 1,000 ndi t-shirt lero pano 1,000 akupatse ikanga ndi 1 million utola akupatsa so amango apatsa 1,000 ija ndiye mudzikuwa kuti boma ndilomweli ndiye wacha kuputsitsika zimene zija koma ano amene aja anthu akumangopita kudya nawo ndalama zija ndipo anthu akuyenera kudya ndalama zija akuyenera kudya chifukwa ndalama zimene zija ndi za Malawi za msonkho mmene malo a Malawi Congress Party mboma inalibe ngakhale gamu limodzi mmene malo a Malawi Congress Party mboma ngakhale aliona amene nduna zawo zambiri sankavala losuti analibilitu anakuchaka chika kwambiri lero ali masuti akuvala ina kunenepa you know chest munthu asanenepe chest ji kumeza khosi chest kumeza khosi pera kuyangula church but yeah ngwanene akuja drama timeza za Malawi ndi kumena kupita kutije nawo tikaja nawo koma sanga avotera osateka munthu sanga dzuke mamawa lero ndikavotera Malawi Congress Party Tosa Alliance tsizikateka angwanamiza chipani chili simwe chikulamula chimakhala ndi follow nyambiri pa ground chifukwa resources onse andale ngaulere kunyamula anthu ulere anthu akavina magule akapatsa ndalama zambiri so anthu akufuna ndalama alibe chakudya ndi akatini so anthu asapusitsike ndi khwimbi limene limakhala m'misonkhano asapusitsike palibepo awo pamene pacha palibepo awo kulubya ndokozanisa kulibe Tosa Alliance. I don't think you can come here and kunena mabodza chifukwa kuti ndi background and the goodness ndi ndini yakuti ndi chipani kupatula chipani ndi church the prophetic ministry yanga church yanga chimodzi chikukwambiri and inakhala president wa ma prophets the whole Malawi okay so ndikudziwa every corner in Malawi anthu akuyankhula zimenezo aliyense akozokhala mboni yanga kuti kali konse Malawi muno kadula ndipo sangayerekeze muno munthu kuti akavotere Malawi Congress Party today Tosa Alliance today never tsizingati ndi mumayankha funso loti mukaenda m'midzimu mukapita ndi chipani chanu cha Liberation for Economic Freedom akulandirani bwanji mayankha funso limene mayankha funso limene akutilandira bwino kwambiri koma kutilandira bwinoku ndi sign yoonetsera kuti amene akulamulirawa zinthu sizili bwino chifukwa chipani chathu chaching'ono chimene tangochitsegulira 9 months ago chimene pofika lero bwezi ndi support yochepa kwambiri koma lero ngoti tili ndi msonkhano mmene kumabwerera anthu ndi chithunzi chokuwuzani kuti inu simupereka ma one sawo ndi t-shirt ife zimenezo simpereka ndipo ndinawuzani amene ankachita organize msonkhano umodzi udabwera anthu ambiri nanena kuti sindikufuna nkhale mwitana oyimba chifukwa ina mukaika oyimba mudzaona ngati anthu chakubwerera oyimba uja kuti akavine ndinawuza kusaitana oyimba ndifuna ndikaone anthu abwere kuchokera kuma elio osapanga sololi abwere anochokera kuma elio achokera kuti tinabwera kunyamba background na anthu ambiri kwa basi kani ndi chani anthu atopa fanana kuti poyambira abaza kuti anthu adavotera pokonda dzipani koma ulendo uno anthu akuvota kukonda dziko lawo ndiye chichitira ni msonkhano waku Nyambadwe mpaka pano kwangu tizi mwaduka tapangani misonkhano mbiri pakati mwaduka simunaduke ndipo aiya kutalizeni simunaduke ndipo situkubeni ndi mongo a prophet aduka what's attack tikupanga misonkhano kwambiri eni panopo focus yathu ndi mwathandizira ma shadow MPs ni ma shadow councillors tikwathandizira kwapangira ma campaign ma constituencies cholinga adziwike amene muchita field ma candidates yes mose tidakaenda we are almost there kuti timalize panopo around 210
chifukwa onjeze so koma we are almost there so tukumaenda ma constituency kwachitira campaign ma shadows ndi kwathandiza ma shadows kuti choyambirira tionetsetse kuti tikhale ndi tidzakani otimira ku parliament. Muyenda nokha ulendowu mwanena kale kuti chipani chanu chaching'ono komanso kuti mwachilembetsa pose chidwa apa kapena muphatikizana ndi anzanu alliance ung'ono wake ndi wa kuti wa changu yamba kumene okay so that's koma tikabweretsa nambala ya anthu chipani chathu chachikulu zedi muthamangira chifukwa tikawerengera chipani chathu mmene amapanga ma registration azisankho muno Malawi zipani zimene zimadziwika zakalekale sizidakwanitsa kuyika center iliyonse ngakhale ma monitor koma ife sitinapange miss centenarios sanje mpaka fo chitipa kota likoma chizumu every center mpaka nchinchi muli monse munali ma monitor athu so ichi chikupatseni chituzi kuti chipani chapanga register kumene ndi anthu so ground tinalo kale anthu ambirimbiri yes amene ndikudziwa kuti dzivute zitani adzatipatsa vote ikulu kwambiri ndipo tikudziwa adzatipatsa vote komanso mwana kuti kuyenda mudzayenda nokha point chipani chakapangidwa aliyense amakhani chituzi choyenda yekha kumene chifukwa afuna apange kuti agulitse masomphenya ake data kuima payekha bwino ndipo chipani chathu ngati lefu takonzeka kusaima patoka koma ife sadani adzipani zina timacheza ndi zipani zambiri timacheza ndi DPP timacheza ndi zipani zina so imene ni nkhazi zipani zonse zimene zili mdziko muno mwachula kuti chimene mwachitchula dzina ndi DPP timacheza ndi zipani zambiri koma timacheza ndi DPP simango yote timacheza na DPP ndi amodzi mwa my friends you know komanso amodzi mwa anthu onena kuti ine ngati munthu paliwena amene adandipangako inspire kumene kucha kuti DPP kuti okay kanet I think zimatere so palibe udani timacheza kwambiri and chifanta ina paja mkafuna kwa imene kumene yes timacheza saiwali khani imene yes munaona kuti komola tseke isaiwali khani munaona kuti komola tseke ndi pamene munangunyanyala kuti andikambisa kuna kunyanyala nditu kunyanyala ndesibwe zinu ucheza na DPP eda kunyanyala koma chifanya nina kuti kumene kuja wachikulira president ya chipani icho anafuna apita mtali amaonetsa kuti akubwerera spampando kuti tizidzuka ina fefana nena kuti sinzaima ndege nakadaonetsa kuti akubwerera spampando inaenda cheza ndi ma president ambiri kaolamulira ma former president nacheza nawo mmodzi mwa anthu amene ndimacheza naye kuona ndinacheza naye nkuona kuti ndoopa kwambiri malamulo ndolemekeza kwambiri moyo wa munthu malamulo mmodzi mwayo ndiye PM apita mtalika yes you know so as the man amene atangoonetsa kuti akubwereranso naona ngati sibwino kuti ningadzuka ndi start fighting him so simunakhale kumweko ku DPP ko mkwa support bwana sinakhale kumweko kupanga support chifukwa kuti fundo zanga zimene mafuna kuti ndikawena DPP pali fundo zina zimene ndofuna Malawi dzangane easy mmene momutsi zikadalowa ayi zikadalowa ngati ya zambiri ngati kuyangana kwambiri ulimi kuyangana kwambiri ufulu wa chinyamata kuti achinyamata apeze ntchito msanga komanso achinyamata mbiri akakonena kuti school yavuta tidzapezera chochita msanga you know fundo zanga zimene zozo ndimaona kuti sizikadakwanitsa kuti tizigulitse bwino zomvekazo ukamamva poti ife timamva zambiri kuno zikumamveka kuti mgwirizano wapita patsogolo mwangotsala osayinirana ifeyo tumvafe museka ndikuseka chifukwa nena kuti izo nzomveka tsopano kanenere can you confirm kuti muyenda limodzi ndi DPP kapena ayi no sitingayike mauti kapena ayi chifukwa nena kuti timacheza pali ubale opalubale politics ndio odabwitsa you know sungakhale ndi udani ni munthu and what we need is go yathu ndi tipulumutsa Malawi situation. It's not about who is going to be the president, who is going to be the minister. It's about kudi Malawi tiatu tsabanji munyango imene. So kwa ile ningana kuti paka kagena kali konse no tizachita communicate ndizabweranso. Kuti obanda kanija kukangati ndichoncho. Okay. Yes. Koma zukangati zulosera mmene kwe? Yeah, panopa zikulosera ponena kuti ife ndirefu basi. Ife daima pano. Ndipoti imapano. Siri kudana ndi chipani chilichonse. Okay. Siri kupanga udani ndi chipani chilichonse. Zipani zambiri zapanga ma convention. Yes. Kwanuku mupita opanda convention? Well, no, tifeti ndi convention.
imene tikukonzekera ndipo ma delegates onse ali ready background. Ma delegates 750 delegates. Okay. Across the country from Chitipa mpaka Nsanje mpaka kwa Nkhotakota kutochokera ku Koma Island. Onse ali ready. Kali konse kali set. Tindi convention pa 4 April ku Blantyre ku Lotus Hotel. Oh, Lotus Hotel. Yes. So tikandi convention April 4. April 4. Tsiku limodzi. Okay. Mafika 5 mamawa tikubalalika tikupita. Kufunika kwake kopanga convention nkotani. Mufuna mukakambirani nkhani za alliance. Ayi tufuna tuonetse democracy. Okay. Anthu apatsidwe ufulu osankha. Osati popeza ndayambitsa chipani ndine ndiye kuti ndikhala secretary general. Ndayambitsa ndine chipani ndikhala president. Ayi tufuna tichotse uzipani za chintunduntundu. Tibweretse ndali za aliyense. Chifukwa mapanga register chipani chimatsanduka cha anthu sichikhalanso cha munthu ngati personal property. So kuli convention yoti anthu akasankhe amene akumufuna. Kuyambira president mpaka na potera position. Ino sindiye president. Yeah, ndine president. Wina atadzuka mukapikisana naye bwino. Panopa ndine acting president. Tanthauza kuti sinakhale full president. So tikangomaliza convention ndimene ikanene kuti president ni ndani. So wina atadzuka kuti afuna akapikisane nani. Achali walina wake mmodzi ndaona pa list afuna akapikisana na president. Okay. Yeah. Ndiye nthumanzi bwa. Yeah, res mumunanza kompachu. Mamunanza kompachu. Let's see pwe. And my delegates, my voters, no pwedeka kwa. Tazona meza indera. Ma convention imwe. Please ndia ndona uidia ukapita. Ungo kafika mu box. What's it up? Kumaro mpata ndalama atu. Amunyengerera kuma what's it bumper. So voters wama say. So mipando yonse ili up for grabs. Yes, from the president kufika kwa chili ndi secretary general chili ndi publicity secretary timangu dzwe inuyo. Yeah, publicity secretary kuno Blantyre timati Alon Silanga ndiye amene publicity secretary wa chipanichi. Kwambira alipo wamphamvu so. Muli ndi ma structures onse muje. Onse tindi kuyambira president, secretary general, deputy general secretary, second deputy general secretary, tindi organizing the whole team, regional governor, district governor, constituency governor, so every constituency mpaka kufika kuma area onse palibe malo amene tadumba. Mutati muwerengetsere muganiza kuti membership yafika bwanji kuchipani kwanuko? Ife ngambiri. Yeah, like give me a number. Tsinga chepere 4 million. Awusateka. Kulubirira. Awusateka. Ife ndichiswe. Ife ndachiswe, ife simalongola. Ife simabira pa social media mwakapanga pawasa. Ini munaona nsometa panga nyambara. No post na lose. No even post pawasa. Munaona menda. Ebe nalibamba posta ye. Ndiye ndifa bene. Ife chipani chatu ndichiswe. Tikuja basi pa. Chipani chatu ndichiswe. Chiswe. Ndipo tikuja uambire. Muja kuti. Pass background. Andu mena zimuka pesa kuti ndipo pamondera maliza. Ngati ufika pali mtima tupanga convention. Tiende kapange ma vote lero. Ife tudzipatsa pozi tukoza kuwina. Ndiye kuti sirikusewera. Kuwina chani. Sit, dziko. Chimene chake chiti. Chimenechi, liberation of economic freedom. Andu afuna change itu. Andu afuna change, afuna atso. Kodi kumakhala kulota, kumene kumakhala kuti zeni. Idzinzo. Kapena kuti mina because I don't 4 million matenga kuti. Okay. Inyo nanga andu amene madzazitsa misongano acha. Ndikwatenga kuti. Ndaku Mozambique anachi. No loletu. Amene maonati. Ndikwatenga ku Mozambique. Ndi strategy yanga imene anthu timabwera timakhala nawo. Ife ndi anthu. Anthu angosunga. Omeonso ndamene amapita so ku TPP, amapita so ku UK mwantali ndo. Ena chama kaja nawo ndrama zimene anawanamiza kuti tikupatsani fertilizer uchipa uchi. Ndama katenga ndrama zicha. Chifukwa ndanti yawo ali pa Queens pa. Ena ali ku Central kulibe mankhwala. Amauza makagule mankhwala ku pharmacy. Ndi amapita ku Sofano kuja akapatsa 1000, atenga 1000 atamange nayo akagulire penicillin. Akapatsa anti yawo kuchipatala. Kapena akagulire chigoba cha chimanga. Ndi amapita katenga 1000 each. Koma nditu ife tinawo atu. Ndipo mavoti ali ntumba. Pano pati nyamata akonseka kuiga mboma anyamata anzawo ngati ife chipani chatsopano si anthu odana ena akula manamiza zambirimbiri anthu atopa ndipo Malawi pano ali ready ife ndi follow yambiri yambiri zedi yosaneneka ichi osati ma hallucination ya ife simungati pezi tupanga phokoso ife ndi ground ife ndi anthu ontakuuzana kuti tindi nsonkhano kwakuti simuona poster sitinyamwana palole komudzaona mena wabwera background chikwimbi cha Malawi
ndife sipazimanya mulandu kudetsa kupita nawo kusonkhano kunsanje ife sitipanga kunyamula anthu kuja kudetsa kupita nawo kusonkhano kunsanje kuti tiyeni mukaone kuti zochitika zimene zinziko kunyamula anthu kudetsa tiyeni msonkhano kumsanje mukaone kumeneko kuli kutsegulira njanji stima yanyamula fuel ndikuti 2 weeks fuel also dziko mulibe kumali matanki akuti kuli stima mukaone kujambo litsako zithunzi kumata nyamulaso ndi pa truck ndikumakuwa umwe muli mafuta umwe tsagulani tuone mulibe mafuta ili empute ife sitipanga zimene zochitika muno zimene zikuchitika pakujambulisa chithunzi president pa truck ali muli mafuta wiki imodzi mulungu akati akuseke mafuta nkudzasowa ndikudzati tatsitsana nani mtangi mafuta zazatsika ali mafuta akupita ku planter apita bwanji pakuti chokera ku nsanje kupita ku planter apena pake njanje daunongeka ndidutsa kwa so ife sitipanga zimene tiri waseweretsa Malawi Amalawi ndi anthu opuma ofunika kuachita hando mosamala chifukwa nditsogola munthu 5 years kutha yopanda chilichonse cholozeka ndi kuononga moyo wa munthu nyamata wina umaliza school 5 years ali pa khomo tisaseweretse tsogola anthu anthu ena kudzipha anthu ena kutani ngani yake alibe chiyembekezo so moyo subwerera dzulo silibwerera ikapita 5 years yapita sidzabwerera ndipo pa Malawi sitikuyenera atenge mwa drama tatenge ngati kuti tikuseweretsa chipapeti tilemekeze moyo wawo tilemekeze kuti akuyenera kulandira they deserve kulandira chitukuko chimene akuchivotera mopanda kuwaseweretsa Amalawi tichite break pang'ono tibweranso ndi posachedwa apa ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive ndili ndi olemekezeka Reverend Dr. David Mbewe amene ndi mkulu wa chipani cha Liberation for Economic Freedom LEF komanso ndi mkulu wa Prophetic Ministry Living Word Evangelistic Church musatalikire akutipatsira programu imadzulo ano ndi Rainbow Pens apanga za church sindipanga chilichonse chokudzana ndi ndale ndipo sindiyankhula kalekale konse kokudzana ndi ndale chifukwa kuchechi kwathu tili ndi anthu angapo Amalawi Congress Party enanso ndi aja kuti no ni mashado MPs Amalawi Congress Party chechi kwathu okay tindanya mataso angapo ena akuyimira ukansala wina mmodzi I think akuyimira MP chakumango chuku ndi wa UTM ADPP so alipo ambiri achipande chathu cha lefu ngambiri mu chechimo ndiye chimachida kazikika chonena kuti ku church osapanga politics chifukwa paliwena amene abwera kumene kucha akupitira lefu akupitira Prophet David Mbewe ndipo akupitira chifukwa cha mphatso mapemphero akupitira kukapemphera ku church so akabwera kumene kuja mvendale nditi ndikwalakwira so kumene kuja kuli bendali simaika kapisi kali konse kandale mulaliki mulaliki ali yesa madziwanso kuti Mbewe ndi wa smart amantavulalikira Mbewe ndi smart very smart sinachita mix politics ndikamalalikira ndilalikira za gospel za uthenga wabwino tilekezera pomwe ndale tsiku lina kunja kwa tinaona a vice president a sitting vice president Mambo Usi atabwera kuchalichiko mukambirana ndi oja zake nthawi imene adabwera chifukwa cha ngati vice president wa dziko okay mlendo woyambirira nthawi cancel program yanga timeneyo some 4-5 years ago 6 years ago vice president ameneyo aliona bo chimulirenji adadzabweranso so ndi program imene timapanga timaitana anthu amboma so waje adabwera ngati mmodzi mwa vice president wa dziko osati kuti pali zokambirana zili zonse zokhudzana ndi china chonse ndiwo chipandi madaba kuti you are very critical wa boma ili ndiye mukatengaso akuboma kubwera I wanted to understand that yes ndimakhala kuti nthawi zonse sitikugwiza ndi fundo zawo koma nthawi yomweyo sindikuyeneranso kumana mpingo chimene chikuyenera kuti ilandire okay yes okay chifukwa kuti palibe nawo palibe no politics palibe pene mungaonera kuti so it was not political no inali function yanji kuti inali function inali ma certificate of baptism and all that okay. So kudalibe no chile chiyonse chokudzana ndi politics ndiye mudakhala bwanji Sunday limene mudakhala bwino nakhala bwino mwambo graduation data andodanda ma certificate basa president and vice president akupita natuluka daperekeza tuluka mudzi mwathu basi
adamasuka president kumapita Okay. and tabuno bwino Okay. yes so palebezo na feti nkaona ngati kuti akapena mwina akapena pali china chimene chikuchitika kundale yeah palibe chimene chikuchitika okay koma ndi vice president amene ngakhatsa dakhale vice president ndi mayankhula nawo be on a personal level osomalankhulana kwambiri timacheza kuti andale inu ndino amodzi amangosiyana ndi masapota awa kwambiri amasiyana masapota mwina akamamenyana akamakangana koma pena ukatsatira pasipa uona kuti penanso amatseka amanena umakandikena zimene zicha bwanji ndi andale ameneyo koma amene aja ndambocheza nawo kale so because vice president akuti mulungu atiyankhaso are you sure Prophet Mbewe palibe chimodzi chomwe chabwino chimene chachitika 5 years ine umuna banda mundu uzende koma ndinu munthu wa mulungu mumayenera kukhala woona mtima kwambiri and I'll ask that question again please Chilowere na achakwera pampando are you sure palibe chilichonse chabwino chimene chachitika ine mwasindi kuchiona poyerekezera ndi dziko chimene tidali ndi zimene adalonjeza ndi chimene tili pano lero palibe nanga passport ya 14,000 ulibetu adadinamiza fertilizer adanama adanena nthawi changa ndi mayi wa kumbukira akuti ntchito tidzamba 8 o'clock maofesi mpaka letu kamba 7 mphamvu ya president idzachepa machito linaoka simadzakhala polisi mbali mwa msewosi chonchicha mphamvu idzachepa kulibe pabe imecha sinta taonjezera pa mavuto amene timafuna tasiye taonjezeranso vuto lina ndi awawo mavuto awo amene tikuyankhula pano anthu ali ninja so chitukuko chanji chimene tingachiloze chifukwa tikananena kuti chabwino mene abwera amabweretsa ma TV koma TV adayapeza abweretsa ma cellphone adayapeza so abweretsa chiyani choti mungachiloze mungana kuti abweretsa ichi akozonena za msewu wa 10 km umene amanga China aid koma msewu idalipo kale so nisindikuona chimene mungaloze pasaka kuti mwangoda nawo kukhosi achabwera ayi amalawi ndi mbona ndipo ndakakuni tungoda nawo kukhosi achabwera ine anthu sakada support chipani chatsopano ndipo sibwezi anthu atayerekeza kusapota chipani koma kutsapota chipani chatsopano nkwauza anthu na kuti palibe chimene president akuchita pamodzi ndi nduna zawo sakuchita kena kali konse kuthandiza kuti dziko litukuke kupatula mwina kudzidyetsa okha ndene chitukuko kulibe ndipo kuchita kuyerekeza mbuyo ndi pano wena atu amanena kuti ngati sibobwera chipande chatsopano kulibwerere mbuyo kuchita kumpea tsopano kuti ena ndikumata ayayi chifata kumana ndi covid mmene amalowa mboma tosalasi covid ilipo chifukwa covid idamba 2019 ndipo zisankho zikafuna kulephereka chifukwa cha covid nesanganamizire covid kuti akumana ndi covid kulibe palibe chimene chachitika ma pensioners ndi ajalipo sakulandira zawo anthu akalekala kugwira ntchito kutheba awali apo sakulandira amalawi young pioneer awali apo sakulandira tikuyankhula pano ma civil servants anapita kumene kucha even mene amalawi president ameti nawo walero pamodzi ndi ministers awo osewa adalowa ndi ma demonstrations kudavuta malawi yonse lero lino ma civil servants ukapanga ma demo kutuka zikwanje funa kwamba wakha anthu mulilongwe udali ma demo ena some 2-3 months ago adalepherakanso kutulutsa anthu zikwanje kwakha anthu kwaphera ngakhale ufulu oti angayankhule ndere tinene kuti pali chimene asita imene sikuchiona kupatula kubwezeretsa mbuyo chifukwa president wakalekale ndi anthu awo amakwanitsa kupanga ma demonstrations msewu lero mademo mwaja kuti anthu akachite pa msewu akukhapidwa akumenyedwa akuchidwa tear gas pamene osada chidwe zimenezo so tikanena kuti dziko likutukuka dziko silikutukuka koma likubwerera mbuyo mustamunda tikulibweza mbuyo nthawi ya Dr. Kamuzu Banda mbuyo kwambiri mbuyo mwakenso mwinanso bola Kamuzu mwinanso bola nthawi yaweresike adakwanitsa kumanga Kamuzu stadium koma awawa akupanga chani akuti akumanga ma stadium ma district ma community ground acha angola muna chi tractor chonchi akuti amanga stadium ground ilipo kale community ground now anthu sakuziwa kuti palibe chimene bomali lachita sitikudana nawo this is the fact on the ground simudana nawo sikudana nawo leo lino fuel amasoa fuel forex so koma sibana wambopezeka fuel nanga dziko lisichonena kuti fuel ambopezeka zona dziko lino 60 chapter years timu full dzina mulira lero fuel simana wapezeka ya lero fuel kale breakthrough ya mtu
yoti mpaka na kuti kuthira mafuta ndikayima mu chalichi ndi umboni Mulungu andiyankha lero ndathira mafuta zaona Kulafa amachita umboni mu chalichi mbonitu andi ambuye alimekezekele ndimakatira mafuta ango ndikhula pang'ono pambuyo pa galimoto koma ndathira ambuye alimekezeke ndathira ndakwanitsa kuthira 10 liters ambuye alimekezeke lero Malawi izikamba umboni wa 10 liters mafuta mu chalichi awe serious nde dziko ngati patoka palibe chimene chichitika tikubwerera mbuyo mosaneneka muja moti anthu akula ena amamangidwa ena akayankhula amaopsezedwa ena amamangidwa kumene nkhani yake ayankhula zakukhotsi kwawo lero tizikaopsezana mu dziko la democracy so dziko limasiri kutukuka koma likubwerera mbuyo kukonza kwake nkutani ambuye Bishop kukonza kwake ndi dzivute zirani dziko lino a president Tosa Alliance akuyenera kusiya mpando ndipo president athu akadakhala chikondi ndi dziko lino kuti amalikondadi mu mtima mwawomo adakangosiya osayima because he knows kuti mnapangazi it's not fair to Malawians and he knows where on earth president atakulimba mtima muna kulemba antchito akapena muna azibaya akapena ana ake where on earth president akhoza kulimba mtima kumayima mu parliament nkumanama lero lino president nkumaona anthu ake akugona ndi njala koma kuyenda ndi konvoyi magalimoto 40 anthu pano akugona ndi njala sakudya chigoba kapu yaing'ono ya ufa chonchi midzi mukapita mujene mu bangwemo kapu ya ufa yaing'ono chonchi timati ya machera akukula anthu 1000 kwacha kapu ya machera ngako jambula ukonde kakapu ka chonchi akugula ufa 1000 kwacha muchirobwemo kaufa ka chonchi mwaka chiremo akugula anthu kaufa chonchi mukapita midzi anthu akugona literally ndi njala koma AWFP komanso adod makuboma akusakuti agawa chimanga adalonjeza kunena kuti boma lipereka chimanga chimene chichi boma soli kuti akutela kula chimanga ku Tanzania chili kuti akunama chimanga chimene chacho china cha WFP adalonjeza apereka for 6 months angopereka 2 months yoka so you can confirm kuti aboma apereka chimanga sakupereka chimanga chili kuti simati 2 months adasiya kale kabza last year August adasiya kale akupereka kuti chimanga akupereka sinamva kuti blank ya mu pa stadium panthu apita makalandira chimanga zakale zodutsa mwalendo sina liso cha boma meche chita cha WFP ojeri WFP sina licho boma tsinapereka chimanga tikuyangu pano anthu akufa ndi njala nde wina nene kuti a president aimenso amalawi tikuafunira chani tifuna tiapha Malawi chani kwazunza kukhala ena chilungamo kuchokera pansi pa mtima munthu kukhala ndi conscience a president ndi anthu adakasiya kuti zinthu zimene Mulungu sadafune tasiya amalawi mwina Mulungu sanafune yena ndi mtendere chifukwa mene akupanga kundikuzunza akuzunza kwambiri inuyo boma lanu likhoza kusamala amalawi bwinobwino tindi mtima wa amalawi ife tikufuna amalawi akhale ndi moyo wabwino ife ndiye cholinga chathu kuti amalawi akhale ndi mtima wabwino ndipo ine ndikunena very clear ine ontakale ndapeza president ndapeza chipani chimene chikunena kuti chikugwirizana kuti chili ndi fundo za Malawi kuti amalawi adzakhala ndi ufulu wabwino ali baba ifo choima palibe ifo choima no palibe munthu ukugwirizana ndi fundo akumtima wake ulufuna Malawi kuti apulumuke ine baba ifo ndikaima sindingalimane naye chifukwa Yesu anali naso kuti amene sakulimana nanu apa sakutsutsana nanu baba ifo limpembana chifukwa sakutsutsana nanu koma niyo dziko lapanthu akusauka atapezeka wina amene ali ndi mtima wa Malawi inu simuima mumthandiza amene ndimpatsa support chifukwa choti ali ndi fundo ali ndi mtima umene ndese munampeze makandidate tidakangana koma ine mtima wanga inonso mukuona nkale sakupanga za politics timathandiza anthu zakudya midzi ndimapereka anthu muzakudya midzi anthu ambirimbiri mafumu anthu ambirimbiri athandiza zinthu zimene zija kuchokera mu mtima titapeza amalawi amtima wa anthu osauka wa anthu okalamba wa anthu oti akamayenda kuliona dziko lino kulimvera chisoni kumuona mnyamata akungokhala sakupanga chilichonse ndi kumumvera chisoni ine babe chifukwa choima so our president akamanena kuti aimaso ine ndi umadzifunsa kuti tsono akamayima iwowa akuyima akuti chani atani chifukwa banja pena likatatu mati amuna anga tibwererani kapena akazi anga tibwererani chikondi chija chikapitirira kapena kapitirize kulera nawo kuti akule iwo abereka chani chimene achisiya chodafuna dzamalize kudzati maliza tuchifetsa bana Malawi prophetic ministry pali zambiri zimene zikumachitika azibusa kutere
umamva wina kuti ayi akuti prophet agwiririra kamwana chani chikuchitika chani. What is needed to sanitize the prophetic ministry? Mwazimva zimenezi? Yes, ndadzimva. Mwazimva? Koma ni madzimva mitundu iwiri au itatu. Okay. Number 1 ni madzimva bonena kuti tisamalitse kwambiri chifukwa chakuti tili mu dziko la mayesero. Okay. Limene munthu wina akuzochokera kuja ndikungoyerenga nkhani ili yabodzabodza. Cholinga mwina aphe utumiki wa munthu wina kapena kudana naye. Yes. Pali bishop wena makumbukira sidachula dzina ali mulungu ali ndi hotel. Chifukwa chimene adadalitsika madera anthu adatamanga mpaka kufuna kugenda ku church kufuna kaucha nyumba yawo. Ngani yake kaduka. So ndawe zino kumalayi kuno ngani imeti makana nsovuto lina lalikulu limakhalaso kaduka. Okay. Nkhondo ya mumtima. Imesi tifuna wina akhale pa mutu pathupa. Eya dzimatipweteka. So ndawe zinati yanganenso mbali imeneyo kuti kodi anthu kamanena nkhanizi uchona weniweni ndi utiwo. Number 2 amayenera kuti ma prophet aja akhale ndi gulu timu ya anthu adziphunzitsana zinthu zinazi. Chifukwa chimeta nyamula ndi choyera. Yeah. Bible danena mawu amene akuti pakuti Mulungu wanu ndi woyera inunso khalani soyera. So pamene ponso anthu adzidziwa kuti chimeta nyamulachi si cha ine cha Mulungu amene ali woyera. Ndiye chimene chonse ufunika kuti chidzikhala kuti pakati chidzichitika mowerekeza kwambiri. Komano vuto lina limene makhapo ndi chimenero. Kuti amafika point yolenga nkhani yakeso. Komanso as ma prophet era akumakhala ache masomaso. Imeneyo ndiye sitingayitsutse. Yeah, tichotse mawu kuti ma prophet. Koma tinene kuti tichotse mawu kuti prophet. Tiyikepo cha? Amuna ndi azikazi imene angachi masomaso. Amuna ndi azikazi yena. Ndazi masomaso. Chifukwa tikayika ma prophet achi masomaso dzikanga kuti akupanga zimene ma prophet wa. Okay. Komanso adzibamba ochita. So tikamati ma prophet kwanga mazibamba. Tsono munthu akazukhala prophet kuma ni nzibamba. Okay. Prophetess ni nzimayi. Tenene kuti adzimayi ndi azibamba ambiri ali pa chimasomaso. Mumaziona bwanji inuyo a prophet. Ndi anzinzanu mdziko muno. Kukhala olemeretsetsa. Museka? Sinamalize. Sinamalize. Ndiye museka ja. Bali mapuso wena mfunika wasekelele. Unofusa ya fewentima. Ajito chifundo. Lero kuti chifundo. Mumamva bwanji ino a prophet. Ndiye azinzanu. Kukhala olemeretsetsa pa chali chipo. Kapena mdziko mmene anthu ake alibe olwa ntambala. Ena amabwera osaja ngakhale phala. Mumaziona bwanji? Silver and gold ndi wa Mulungu. Silver and gold. Haggai chapter 2 wene. Okay. Akuti silver and gold dzosenzamo. Ayilonena mwa clear kuti silver gold are all mine. Ndipo panana so kumateya kuti muyambe mwathanga ka ufumu wa Mulungu. Ndipo zonse zizakutsatirana. Ndimukaona mneneri kapena mbusa wina akulemera kwambiri. Ndiye choyambirira akuthanga ufumu wa Mulungu. Ndiye ufumu. Can you say that again? Mukaona munthu wale otumikira akulemera. Ndiye kuti amene ucha wathanga ufumu wa Mulungu. Ndiye Mulungu akumpatsa silver, akumpatsa golide. Chifukwa Mulungu aleka principle kuti uyambe wandithanga ine ndipo zonse zikutsatira. Ndiye kuti mtumiki ucha akutsatira Mulungu. Ndiye madziona bwino zaidi. Chifukwa mtumiki wa Mulungu akhanza osowa sizikhala bwino. Mtumiki wa Mulungu nyumba ku Malawi, nyumba ku South Africa, ku Australia. Iwe wekawe anza amene ukwabusawo awusowa ngakhale bigiri la chimanga. Yeah. Ama ajetsa atu amagawira. Koma anu ngamba za inuyo. Indadani. Chisanzoka mba cha inuyo. Ndinangofuna kuti ndikuyendere mbali. Nyumba ku Malawi. Yes. Nyumba akuti ku Randburg. Kuli malo ochedwa Randburg ku South Africa. Mpaka ku Australia. Koma nkhani ndikutanga ufumu wa Mulungu. Mazipeza bwanji. Chilipo china chimene machita apart from za churches. Kungopeza Mulungu. Wapeza zonse. Say that again? Kupeza Mulungu. Wapeza zonse. Kungopeza Mulungu. Wapeza silver, wapeza gold. Kupeza Mulungu wapeza ntendere. Ndema mpeza bwanji Mulungu. Kumulandira Yesu kama implement somwe watu kumpembedza mzimu nchona. Ndewo se watu nsefe amene tidamulandira Kristu khala mbuye ndi mpulumutsi wa watu. Siti kufika pamene kuma. Yeah. Kodi kulemera kumunena kumakhala mulingoto.
And I have given you a specific example. Yes. Ya inuyo. Ndipo ndaya. Manyumba ponse maloji. Ku South Africa akuwa kuti muli chinyumba so kumeneku. Mpaka maiko ena. Muzitenga kuti ndalama. It's a legitimate question. Yes. Nge iyo ngoti kupeza mulungu. It's not an answer. It's not an answer. Kupeza mulungu. Yes. Mapeza tonse. Komanso kwatula pamenepo pamakhala zinthu zimene munthu matha kupanga ku dziko. Ngati kulima ine malima kwambiri. Amene amandidziwa kudziwa. Ni malima. Ndiye ndalama zonsezo muzipeza ndi ulimi. Kuma chisomo tu basi. Nanga titaliso padziko pano ino. Timapanga sibani zomwezo tu. Ine ndikuona ngati chilipo china chimene ma prophet mwe machita. Kutumikira mulungu. Mokhulupirika ndi maona. Money laundering? No, how? Zami godi zikape. Mumatutsa godi kunja. How? Titutsa kuti godi. Malagura kuti godi. Sakudalipo kwa. Malaize zabaleze. Sakudalipo kwa. So what else are you doing, Prophet Mbewe? Uli mini malima. Ile ni malima kwambiri. Okay. Ile ni malima kwamene amadidziwa. Akudziwa sakuda aizona. Ni malima kwambiri. Komatu alipo akulima maika. Sali ndi akatundu amene muli na wanthu. Ya ndi pamene palowerera Mulungu pa chitsopano. Chisomo chikangolowirirapo. Mulungu ndikungolowa pamene pacha. Basi ito. Nanga ndikakutumikirani nditatuwa mbuwo panda mafuta mesa mutawasa. Zona. So kapena aya afuna adzatilalikire basi ndibwere kunyumba ndikapemphera popita mundipatse transport. Mazi mutitanaso ndikulemetsani kale. So ambuye amati ayi cheni ndimudalitse chonchi kuti sakhale chipinjo kwa anthu kuti iso yemweyo akathandizenso anthu ena. Paul Kagame ku Rwanda. Yes. Adanena kuti wopanda degree ya theology asakhale mbusa. Well, do you think that's where Malawi should go? Kapena ai. Well, chifukwa kuoneka kuti kuli chisokonezo makamaka ku prophetic. Yes, true. Koma chimene ngaforokoza chonena kuti. Yes. Nthawi zambiri chisawawa cha zinthu zina. Yeah. Menda forokozera mucha kuti ndi chikhalidwe cha anthu akudandaula za ma fake prophecies. Yes. Akudandaula za ma noise pollution matauni. Kungotutere anthu kweniko kugona. Ukatutere akuti a prophet akuti apo. Nchifanya Kagame ananena kuti ai tichite regularize zinthuzi. Koma mumvetsetse ponena kuti zinthu zina zikungosowekera self discipline. Okay. Mmene ndingachezere ndinu bwana banda. Yeah. Ndidzidziwa Somali boundary. Okay. Kuti awa ndicheza nawo ndilekezere apo ngakhala manditsekulira chitseko pakuti koma ndisinkuyenera kuti ndipite kumeneko. Okay. So nthawi zina kumangosowekera kuti vanthu ena akungosowekera kuti apatsidwe ukhalidwe umunthu wa zinthu. Mene ofotokozera payamba muja kunena kuti ngakhale Atos Alliance umunthu akhale nawo ndi azisiye zinthuzi. So ayimitse candidate nakhala president nawo chifukwa chalibe umunthu udiscipline. Chifukwa munthu udzidziwa chita filu udzivala nsapato ya nzako. Kuliko ndi nsapato imene ndavalayi nzangayo zikuti bwanji. So chimodzimodzi inu ndikudziwa kuti mufuna mundolowetse ku church koma ine ndikubweretsaninso kuti osalazi kamene kundale inu mundolowetse ku church. So ndikubweretsani ku church ndikubweretsani ku dziko kuti ayi pa umunthu mkatimo umu udzikhalamo. Ma prophet inunso mudzikhala ndi umunthu. Anthu adzikhala ndi umunthu. Munthu nzimayi nzibambo ozati ma prophet. Prophet ndikoli maita nilwe. Koma nkhani anthu adzikhala ndi umunthu. Munthu adzikhala ndi umunthu. Adziganiza kuti ngati abantu kupanga rap ali waine mwana wanga ali kunyumba kucha atampanga rap ndimva bwanji chimene chotsopano chidzibwera maife muntimamo muntizitsutsika chimene ngakhala to Alliance government chikwalephera kuti chatsutsi kuti abale kuti mwana amene akugona ninja lero wabwererayo chifukwa chosowa school fees bambo wake sadapereke fees ameneyu ali wanga ubereka ndeka nakamva bwanji prophet nzanu Shepherd Bushiri. Yes. Akuganizira kuti adapalamula mlandu ku South Africa ndi adathawa kumeneko bwera kuno au South Africa adabwera kudzapempha bwalo kuti uyu tinaikhawa abwerere ndi akhotha alamula kuti abwerere adakalichira mulire choncho iwo atenga nkhaniyo ku higher court kuchita apilo. Mukuyima naye bwanji nzanu kapena mukuyiona bwanji nkhaniyo? Podi limanje mwa court. A judgment has been made, so we can comment about it. Okay. Yeah, a judgment has been made. Yeah. Waine ngati mmene ndi prophet ndikuona ngati kuti Bushiri ali kwawo. Chifukwa amene amatumizidwa aja amathawira dziko lina lake. Koma uyu wathawira kwawo. Ndiye mwana wapalamula kuja
ndiye kholo linene kuti hayi tiye nkugwira pamkono nkakumenyere kumeneko kwa neba umamenyera momwepo ngakai Bible nene momwe kuti ng'ombe yako ikalowa mukhola mwini wake udzimuza mwini wake uja kuti munditumize ng'ombe yanu yalowa mukhola nga mudzaitengere. Koma tsopano apa ng'ombe ili mukhola wake ndi anene kuti hayi atengene kumapita ku South Africa buchiti kwawo ndi kuno malutsi yake ali kuno. So if anything kwa ine ndakaona kuti ngadada lako kapena kuti mlandu la yanki apangire kunkuno chifukwa kuti kulanchi langu timulangire kuno ndikumene kuti kwawo. Efa kuja kuna ngopita kuteba anongapita mene kuja tsomeje wapala muno thawira kwa ali kuno maganizo ayi udali onena kuti dziko muno amusunge kuno ngati kuli mulandu da pangidwa agamulidwe kuno ngati kuli wandira chilango alangidwe kuno kandi walakwa apezeke walakwa kuno ngati losalakwa apezeke osalakwa kuno chifukwa kuno kwa I wanted to tap your understanding pose ndi also ndinu prophet nzanu yonso ndi prophet ndimafuna ndidziwe kuti mukuzimvetsa bwanji titatha kukambirana zonse madzulo ano inu a prophet Dr. David Mbewe ndi uthenga wanji umene muli nawo mafuna muyang'ane kamerayo amalawi agone nditi madzulo ano. Ndikufuna aliyense adziwe kunena kuti kupatula kukonda munthu tiyeni tilikonde dziko lathu. Pano internet limene pali ponse anthu atsigule ma internet aone maiko ena amene akuchitira zinthu aone mene maiko akutukukira akatsika kampa airport atsika pa bus station aone mene ma bus station akuonekera amaiko ena aone mene airport aone mene zinthu za maiko ena zikukhalira aone mene anthu alili ndalama mene maiko ena alemerera aone zimene zija akaona adziti nanga bwanji dziko langa akatero adzikani mtima kuti ine ndofuna ndilichitire Malawi dziko zimenezi. Kotero Malawi ndofuna ndapemphe kuti ajoine chipani cha Liberation for Economic Freedom tipange support timasule Malawi kuti Malawi amasuke nafenso dziko lathu tikangana maiko ena tisamasilire anthu pena amadiseka tikapita kunjako wachokera kuti ku Malawi atinamva tu Malawi kuti economy sili bwino zochititsa manyazi pena tunene kuti achokera ku Malawi kumachita kulephera kunena. So ndikupempha Malawi tiyeni joinane manja tonse limodzi tichite rescue Malawi tilemeretse Malawi dziko lathu lindidza mbiri zoti Malawi ikhoza kulemera. So Amalawi onse apereke support mavoti akabwera September palibe kuchitira mwina adzapereke voti ku chipani chathu cha Liberation for Economic Freedom komanso ndikwamema onse ali kumasuka abwera kudzaonerera convention yathu ya pa 4 April chaka chino 25 ku Blantyre ku Lotus Hotel. Ndikufuna ndikuyamikeni titakuyitanani inu prophet kuchokera komwe kumachinga mwatilemekeza kwambiri and we want to thank you most kindly. Thank you so much. Sikoma kwambiri. Malawi Camera.